Monga mmene tinafotokozera kuti tibweranso ndi update ina ya maizamba. Here we are, sitichita kuchedwanso ndipo right away let's dive in kuti tidumphire mkatimo. Chabwino tinasiyira naponena kuti iwowa mlandu wawo wadziwika tsopano. Akuti mama watu iwowa adaseweretsa ofesi yawo ndikugwiritsa ntchito molakwika ndi kupangira zinthu zolakwika. Chifukwa cha zimenezozo amangidwa. Koma zimene anapangazo ndi zomwe timafuna kumva ndi mpaka na pano sizinamveka amanena kuti mukazimvera ku khoti ngakhale mama waso amawuzidwa kuti mukamvera ku khoti bwinobwino tikhala uthamangirana ku khoti ndipo nthawi imeneyo inali chakumamawa. Now apezeka zoti kudikirira mpaka na masana onsewa nkumafika chakumasana ndithu I think tingoti close kumadzulo ndithu choncho eti chama 3-4 ndimene namanena kuti yayi kwanyamulatu masitena aja tiyeni wautali ku khoti. Ndero anayenda I think kwafunsira mafunso ku area 30 kukafika nawo ndekuti no ku khoti. Mmene namayandikirano kufika ku khoti kuti apa nditi kuyandikira analandirano khowa polisi aja kunena kuti yayi mama obwerera nawo kuno. Mubwerere nawo basi sizoti sakalowe mu khoti yayi pali zinaso zomwe zikufunikira kaya ndizizani mama adzaro basi apezeka zoti abwerera nawo mene basi apolisi anangoyitchola kubwerera nawonso kumene anali kuja ndi mpaka na apapa zikuoneka kunena kuti amayiwa akhalanso akugona mochitokosi day number 2. Okay, malingana ndi Sylvester Ayuba James yemwe ndi lawyer wawo ndamene akhangata kuzilondoloza amufotokoza kunena kuti ndokhumudwa kwambiri ndi mmene zakhalira sizinakhali bwino pamenepa. Fandeti zikuoneka ngati apolisi akungofuna kungowalanga amayiwa mamonena kuti adakathamangitsa zinthu apita pa khoti padza osazedwa pamene padza kuteri kubasi apa ndero akukhangata akuwalanga. Ayi ndithu amayiwa abwereranso ndekuti komwe kuja kuchitokosi kumene koko akagona muchitokosi of course koma anapiranso ndekuti kukapetereza kuafunsa mafunso. Kodi ndi mlandu wanji umene masitena amene wapalamula. Of course timakambabe malingana ndi PIJ ndipo tafotokoza sitichitobwerezanso zimenezo. Komano ndekutitu ikuoneka ngati ndi nkhani yaikulu nanga kufunsa kuyamba dzulo mpaka nomafika pano anakafunsabe kuntenga munthu tiya ndikafike naye pa khoti kuyandikira kumeneko nkumalandiranso makho kuchokera ndekutino kumene ku polisi akuluakulu ali bwerera nawo na anthuwa basi mubwerere nawo tikufuna tidzapangenso chani asalowe mu khoti yayi kaya ndese tikuziwa zonena kuti future yake ndi chani mwina mawa masiteni wakhoza ukalowano mu khoti akamve bwinobwino winanso ndi pamene ifeyo tingakayitolere bwinobwino kukayigula bwinobwino kunena kuti akuti kodi no mlandu wawo ndotani. Iye ndeti kudziwa zonena kuti anagwiritsa ntchito ofesi yomolakwika komano anagwiritsa ntchito kupangira chani. Anapanga zichani kugwiritsa ntchito ofesi yawo yokupanga zinthu ndi zimene anapangazo mwina mawalo ndilimaitenga mve bwinobwino kuti nozikuyenda motani komano ndikhupa zoti ngakhale masiteniwo ndekuti ayamba kutopa nazo ndekuti kumeneko kono day number 1 limakhangata ndili nchitokosi mawa basi ndituluka sindichedwa kenako day number 2 day number 3 mwinanso 4 kumene kodi zinthu zizambo sonduka mwa serious eti ndingoulula ati amene tumapanga nawo tukenda kumuzango dabwa amba kuulula ndekuti fanzi yomweno ikukhudzidwa nayo fandeti ngati anali madiru masiteni wasangapanga okha sizimatheka iweyo kupanga diru wekha sizimatheka. Diru umapanga ndiyena ndifaka amati diru ndekuti uzigwirizana nawo chenza kuti zakuti makuti inu mukuona moti zimakhala choncho ndi diru imeneyo ndeti khati olo diru yawo amapanga ni ndani nanga ena amene amatsekula makomo kuti madiru azitheka ni ndani nanga ena amene amanyemera kenakake mbali ni ndani nawonso ndekuti mwina mwake angatapidwe nthawi ino yonena kuti lamulo ligwire ntchito izizi pamene zikumangokomera ndipo onena kuti malamulo adza kuoneka ngati sopanamba kugwira ntchito mwaioneti sitikufuna bezoti zomangana ife pa zifukwa za ndale ife zimenezo ndi akamanga munthu pa zifukwa za ndale tizani naso kunota magayi ino aku DPP I think mwamanga magayi awa pa zifukwa za ndale ife sitikufuna zifukwa za ndale milandu imene muzamangira anthu mukamayifotokoza ife tizikhala pasangomati I think wo ndi mmene anakambira APIJ aja zotheka pali mlandu udi pamenepo izo si za ndale koma zikakhala za ndale
tizipanga criticize komana izizi kuchitaonekana milandu iyi siyandale yayi iyi siyandale milandu iyi ndionena kuti magayo anapanga abuse zinthu anapanga ene ndi alipo ochuluka sikukhasi maizamba okhawa ya alipo ochuluka kwambiri nduna zina zomwe zimaoneka zamphamvu kwambiri zidalemera modabwitsa kwambiri zimene zonse zofunika kufukula ndithu ndikukhulupirira zoti makosana akumafukula day and night cholinga chonena kuti malupho apezekebe fatulo loti atakhala kuti iwo anali madolotani pa nkhani yakubako pamakhala ndithu kabowo kena kake kuonera kuti akhoza kulowera kamene kuti anayiwala kutseka yapa mmakalowera pamene padzo kuti malowa nkati mwenemwene zimayenda motere agwidwe onse akatero nde kuti akumani nalo lamulo azuwe zonena kuti polisi akuti imapanatu simungabe inuyo misonkho ya Malawi ndikupezeka zonena kuti basi mupite scot free never tigwise ntchito napa pokha mawu aja mbusa ya Senegama ngati mwamukumbukira wakumva masisepiwo kwananena kuti onse awabo ajenana bandalama zaboma mtendere ausowa chaposachedwa pompa chifukwa cha ntekhatu kumaona mascreen chaposachedwa pomwepa ndendi chaposachedwa pompa imene monde imene zilili update yathu tematiko pa sensoni pazero machita motero now looking forward ndekuti tomorrow apapa ndekuti ziyang'ana limodzi maso kumawa kuti kukhala zotani mawalo zokhuzana ndi amayi amene wako apakanali panopa nkhani zake ndi zimenezo muli maganizo pa nkhani imene ngati muli nawo ayikeni mu comment section koma kwa ayika molemezanso maganizo anzathu akuti